Listen to a short story in Spanish, followed by a translation in English. To play it slower, go to the Settings button at the lower hand right corner of the screen and adjust the playback speed. Observe some basic vocabulary and grammar explanations. Then, answer some questions at the end. La familia González. Esta es la familia González: Clara, Pablo, Juan y Sofía. Clara es una mamá muy simpática. Ella es ama de casa. Tiene el cabello corto y una mirada gentil. A Clara le encanta preparar platos deliciosos para su familia y amigos. El papá se llama Juan. Él es alto, delgado, de cabellos y ojos castaños. Ahora está en su oficina, en la casa. Él es ingeniero. A él le gustan los deportes y su favorito es el fútbol. Este es Pablo, el hijo menor. Él es un niño cariñoso. A él le encanta jugar con Legos. Y aquí está Sofía, la hija mayor. Ella es una niña muy estudiosa. Tiene unos ojos verdes preciosos. Por último tenemos a Maxi, el perrito más inquieto del vecindario y el mimado de la familia. Spanish and English translation. Esta es la familia González: Clara, Pablo, Juan y Sofía. This is the González family: Clara, Pablo, Juan and Sofía. Clara es una mamá muy simpática. Ella es ama de casa. Tiene el cabello corto y una mirada gentil. Clara is a very nice mother. She is a housewife. She has short hair and a gentle look. A Clara le encanta preparar platos deliciosos para su familia y amigos. Clara loves to prepare delicious dishes for her family and friends. El papá se llama Juan. Él es alto, delgado, de cabellos y ojos castaños. The dad's name is Juan. He is tall, thin, with brown hair and eyes. Ahora está en su oficina, en la casa. Él es ingeniero. Now he is in his office. He is an engineer. A él le gustan los deportes y su favorito es el fútbol. He likes sports and his favorite is soccer. Este es Pablo, el hijo menor. Él es un niño cariñoso. A él le encanta jugar con Legos. This is Pablo, the youngest son. He is a loving child. He loves playing with Legos. Y aquí está Sofía, la hija mayor. Ella es una niña muy estudiosa. Tiene unos ojos verdes preciosos. And here is Sophia, the eldest daughter. She is a very studious girl. She has beautiful green eyes. Por último tenemos a Maxi, el perrito más inquieto del vecindario y el mimado de la familia. Finally, we have Maxi, the most restless dog in the neighborhood and the spoiled one in the family. Mamá, papá, hijo, hija. Simpático, corto, alto, delgado, cariñoso, inquieto. The Spanish verb gustar is like saying to be pleasing in English. It's used when something pleases or is liked by someone. But its structure in Spanish is a bit different from English. Instead of saying I like something, you say something is pleasing to me in Spanish.